Inut Karbi ariso transformer repairing akulat kangpu. Bithung Rengthama constituency, Menmiji pen Deramukh adak atovar kaselam pon asai ke-oi. Dolong kevak ketang terek ajok Nilip arat atum kesung. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Karbi atum ta nonke ove kimi atum kethek kere chanbomlo. Hithi kulat along setame ason ason kulat kachobidun chengbomlo. Lasonsi lakha 26 Duarbagori angkangpi Papuram Singnar arong amekar Imuvel Singnar amethang jongjung bor-i ponsi Atur Electronic akulat ingpuponlo. Laso akulat along me arihing kapakar mate transformer kahenotang setame selam ponbomlo. Alangli pen kapachini pon ke hum kep a-transformer kahenotang apot repairing selam pon-etlo. Lapen Karbi Anglong angkangpi pen transformer repairing akulat ke la elong vetlang pusi kulat ahemphu pen pherangke aphan nangpachinidun. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Ke hopta irui velang. Non amat ke penang an dolo. Nai komlo 10-15 ta nelitum bonai iklo. Oh, ham technique nang, isi abang ke Bokajan pen lo, ako la isi abang ke HV College along pen lo, hala isi abang ke Kamargaon Sub Division pen lo. Hemphu ke neli mat henlo. Non amat ke nelitum majok man ta cherap redang neli personal, neli nivet. Ti kangpu. Anglong pen ke la isi vet lang. Lahenlo first time lo. First time lo di? La abang ke ni la ke isi circle ahin pensi nangloji, Karbi Anglong pen tame nelitum circle pen si connect po. Lake circle ahin pen abangsi bang nangloji ta nanglopo. Two circle. To choro lo nangli klardak pen pachini po. Emmanuel Singnar. Director Bapuram Singnar so. West Karbi Anglong District, Bithung Rengthama Constituency arlo, Jengkha Menmeji pen Deramukh adak kacheleng atovar PMGSY scheme pen keselam pon asai ke-oi. Laso atovar kaselam tangte ako chetharlap lapen laso black topping kang-ar ong bapso vangput anpinlo. Laso asai ke-oi akam keklem ke contractor pen Vothatlangso PWD Road Division atum ke-ongdung akele kachopanglim ponji aphansi keklem pon tahailo pusi laso havar arat atum pen akoi pipon. CEM Tuliram Ronghang amethang constituency along lason asai ke-oi akam keklem atum aphan langding puma puta rong arat atum kacharju ponthu. Jengkha pen pherangke Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Sor dolang, ke-en dolang. Ako non bang asapso kring ahoi lo masi asapso un-e chetpo sitame ne ako non nanglitum athengno ako pu puji. Son asapsi son alkatra nanglitum sitame langdun isi no yo. La niri pen ilo, niri pensi phurlo. Kaprek pen kalilo, ingchin thang ingchin pen kalilo. Lapulo yo. Son athaksi yo lapusi phurom phur vangvang. Lake ya ta kalilo akam sai oi pulo lapen lahai chief samukha bang ta konorom por si sai det pulo. Lasi akon banjok le contractor klem pusita muhuri klem pusita lahai bang lang punchar nai lapen akimi ason an pensi klem nangji pusi pulo. Lapen central scheme apot lahai bang ke keklem nangji kopima step kedeng nangji ke netum sitame non puthot netum step dengpon thulang. Lalo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo, Nilip block asai hem anung amat, Kiri Langso adelong kapatang terek pen ajok, Nilip arong arat atum kedam kevang okchun pran asonsi dokoklo. Kedamtang MLA bangphu kilik aphrang, akehai CEM Tuliram Ronghang pen, Nilip block asai hem adung arai kethom adelong kaheno-etpo abirta kelong pen, Nilip arong arat akesung keduk nangchinidunsi, kethom adelong ta repairing mate akeheno athengpi kelar lapji aphan MLA bangphu kilik aphrang kapatang-etji aphan hukum pilo. Bonta kilik katebok het ajok patang pon thekthedetlo. Kilik jodet pen patang pon thusi ingdeng isi Nilip arat atum akejok chetheklongsi CEM Tuliram Ronghang aphan akero pajirpon. Lapen kethom adelong pen isi abangke kapatang ponpedet ke nelitum ningduklo. Athema nelitum kachehelatver atovar pilo pusi rong arat atum pen lapen Sarthe arong JB pen lam pen nangpachinidun. Koilamati pen pherangke Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Pini nanglitum ladak kevang apot chorolo. Athema To neli men ke Yen Killing, neli rong dak Sarthe Tokbi arong matlo. Lasi nanglitum labangso akam keklem abang mesenlo. Nelitum labangso aphan puthot contractor atum aphan sitame, alanglitum tame chinipo nanglitum vang pen ajo. Lasi labangso adolong abangke prapjin pen patang asonte pusi nelitum rong hoi pen ke demand lo, lapen laso adolong jongsi tanglo pulote nelitum kadokave akesung pen sitame asap o akejoi ke dopo. Athe pusi hospital ta do, kadokave nangthenglo lang, kadokave ta nelitum ke lasi chelatlo. Lapen nelitum arong det pu kali, ha Panjan, Deuri, Deithor, lapen pu Pontikro arong, la kadokave ta laso atovar si chelatpo, chelatlo. Lasi non ne kebi kethe kevang kasiksak do. Lang kesok atum pu non ajat pu non sitame kaprek atovar ke nelitum arong pen ke avelo, la-anvetlo. Lasi nelitum aphan la patangpi serak asonte pusi nelitum demand ponlo. Pini nanglitum ladak kevang apot chorolo. Athema jo laso adolong repairing non anta tangtedet, election aphrangsi tangji pulo, sitame tangtedet. Lasi madu le laso akam kelong ma contract ke-en abang sitame, madu sitame, mane lake rong ko-an lone si mane la block kedam atovar penak, lasi la atovar kaprek avelo, laso atovar avelo, lasi ajo phirlo keso ke-un-e kadokave sitame lasi chehelat nang. Apotsi laso adolong jongsi hingnodak pulote rat atum abang akesung thepik. Apotsi laso akesung aphan nangpajok tha pusi la contract ke-en atum ma laso asai kelong atum aphan choningrilo. Lasi nelitum arong ke kavedet arong pinak apotsi nanglitum nanghon nangji lapen nangjinso nangji. Pen laso adolong jongsi nelitum ke tangtedet ma hingnodak pulote nelitum ke keso ke-un-e ajo phirlo kedamji aphan sitame nelitum kadure dopik. Laso arut lo ma laso atovar lo mane lasi block ta dam-ipo ma dokan daro punon ma hospital punon sitame laso atovar lo. Laso atovar kacheleng ke lake Richomili puchot kalilo, Panjan, Daihuri lapen lapu Pangtikro arong lapen ha Teremkro arong lapen ha Parai Ingti arong, Purochan lahai anta laso atovar si dampo. Anke halapu arat atum keso ajo kesodet pulote hospital kacheponji aphan sitame laso atovar si damji. Ante laso atovar jongsi hingnodak pulote ma adolong jongsi avedet pulote dam thekthedetpo. Lasi madu le laso asai ke-ot abangphu sitame la kachepatangji aphansi alanglitum aphan choningri pon. La adolong ketangte arong amen thanji ma? La Sarthe Tokbi arong adolong lo. Alang arong amen pilo lake? Lake Kiri Langso. Kiri Langso. La election aphrangsi keklem ma mande election aphi si klem la? Election aphrang ke si keklem lo. Sita election aphrangsi patangji pu ta non anta tangtedetlo. Election ke counting thu-etlo. Kehai kerem patini-etlo. Voiphit sitame non anta jo adolong abang laso atengsi dovelo. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.